ད་དེ་རིང་ངས་དང་པོ་དེ་ལ་ཡ་དེ་ཕྱག་ཆེན་གྱི་ཁྲིད་ཐོག་ལ་མར་ཏོག་ཙམ་མར་འདོན་ཡ་ཡིན། I will begin by reading from the text of the instructions on Mahamudra. སྒྲུབ་པའི་མཎྜལ་དམིགས་པ་དང་བཅས་ལན་གསུམ་ཕྱིས་ལ་ཨ་མྲྀ་ཏ་ལ་སོགས་པ་བས་བསང་སྦྱངས། སྟོང་པའི་ངང་ལས་མཎྜལ་དེ་ཉིད་རིན་པོ་ཆེའི་གཞལ་ཡས་ཁང་མཚན་ཉིད་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པའི་དབུས་སུ་སྐྱབས་ཡུལ་ལྔ་འཛོམས། སྐྱབས་འགྲོ་ལྟར་བསྒོམ། ཚོགས་དང་དཔག་བསམ་ལྗོན་ཤིང་བསྒོམ་མི་དགོས། ཆོས་སྐྱོང་རྣམས་བར་མཚམས་སུ་བསྒོམ། དེ་རྣམས་ཀྱི་གནས་གསུམ་འབྲུ་གསུམ་འོད་ཟེར་འཕྲོས་པས་རང་བཞིན་གྱི་གནས་ནས་ཡེ་ཤེས་པ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྤྱན་དྲངས་གཉིས་སུ་མེད་པར་ཐིམ་པར་མོས་ལ། མདུན་མཐོ་སར་སྟེགས་བུ་ཁེབས་ལྡན་གྱི་སྟེང་དུ་བཞུགས་སུ་གསོལ་ལ། འབྱོར་ན་མཆོད་པ་རྣམ་ལྔས་བསྐོར། སྒྲུབ་པའི་མཎྜལ་མི་འབྱོར་བའམ་རྒྱུན་ཁྱེར་ལྟ་བུའི་ཚེ། མཆོད་ཡུལ་རྣམས་མདུན་གྱི་ནམ་མཁར་བསྒོམ་པ་ཡིན། དེ་ནས་མཆོད་པའི་མཎྜལ་ལག་གཡོན་དུ་ཐོགས། གཡས་པའི་ཁུ་ཚུར་མེ་ཏོག་དང་བཅས་ཡིག་བརྒྱ་འདོན་བཞིན་པར། བསྡུས། གཡས་སྐོར་ལན་གསུམ་ཕྱེ་བའི་ཚེ་གཟུང་འཛིན་གྱིས་བསྡུས་པའི་རང་བཞིན། སྣོད་བཅུད་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནད་གདོན་སྡིག་སྒྲིབ་མི་གཙང་བ་ཅི་མཆིས་པ་སངས་སངས་དག་པར་བསྒོམ། སེམས་ཀྱི་རང་བཞིན་དྲི་མ་མེད་པར་མཚོན་པའི་ཕྱིར། ནག་ནོག་གྲ་སྒྲིག་ཅུང་ཟད་ཀྱང་མེད་པར་ཕྱི་ལེགས་བྱ་དགོས། Wipe the mandala of accomplishment three times while visualizing. Cleanse it with Om Amrita and purify with Swabhava. From the state of emptiness, meditate that the mandala itself is a jeweled palace with all the characteristics, in the middle of which the five piles are the sources of refuge, as in the refuge practice. It is not necessary to visualize the lake and wish-fulfilling tree. Meditate that the Dharma protectors are in the spaces in between. Lights radiating from the three seed syllables in their three places invite innumerable wisdom deities from their natural abodes who dissolve inseparably into them. Place it on a high, covered shelf before you and supplicate them to remain. If possible, surround it with the five types of offerings. If you cannot afford a mandala of accomplishment, or if you're doing it as a continuing practice, visualize the recipients of your offerings in the sky in front of you. Next, take the offering mandala in your left hand and hold some flower petals in your right fist. While reciting the 100-syllable mantras, polish the surface of the mandala plate with your right wrist three times clockwise. Meditate that whatever illnesses, döns, misdeeds, obscurations, and filth of yourself and others, the environment and all beings, subsumed within perceiver and perceived, are all thoroughly cleansed and purified. Because the mandala represents the stainless nature of mind, you should polish it well so that there is not even the slightest haze or smudge on it. ད་དེ་རིང་ནས་འོ་བྱས་ཙང་ད་ད་ག་ཚོད་རེད་པས་ཞུས་ནས། ད་དེ་འོག་ལ་ཡ་དངོས་གཞི་དམིགས་པའི་རིམ་པ་དེ་རེད་བཞག་དེ་རྗེས་ལ་ཞུ་ཡ་བྱས། ད་ད་ལྟ་གོང་དུ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་གྱི། ད་ནངས་ཞོགས་པས་ཅིག་མཎྜལ་ཟེར་ཡག་གི། མཎྜལ་ཟེར་ཡག་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་ལ་མཎྜལ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། མཎྜལ་ཟེར་ཡག་གི་དོན་དག་དེ་ག་རེ་རེད་བྱས་བྱས། ད་དེ་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ད་ནངས་ཞོགས་པས་འགྲེལ་བཤད་ཞུས་ཟིན་པ་རེད། Now, following this is the discussion of the actual visualization of the mandala, and I will describe that later. Now, as I said earlier in the morning, we spoke in brief about what is the meaning of a mandala. So I've described that briefly this morning. ད་དེ་ནས་ད་ད་ལྟ་མཎྜལ་གྱི་ད་གཉིས་པ་དེ་མཎྜལ་གྱི་རྒྱུ་ཆ་དེ་སྐོར་དེ་རེད། མཎྜལ་དེ་ད་སོ་སོའི་ལག་པ་ཁྱེར་ད་ཁ་ཤོ་ད་མཎྜལ་དེ་ད་རྒྱུ་ཆའམ་དངོས་པོ་གང་ལས་གྲུབ་པའི་མཎྜལ་ཅིག་དགོས་རེད་ཟེར། Now, the second of the four points is what material should the mandala be made out of? So, what material, what type of metal or other material should it be made of? ད་འདི་ལ་མཎྜལ་གྱི་རྒྱུ་ཆ་དེ་ལ་ཡ་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་གསུམ་གསུངས་པ་རེད། རབ་དེ་དཔེར་ན་ཅིག་གསེར་དང་དངུལ་ལ་སོགས་པའི་རིན་པོ་ཆེ་ལས་བྱས་པ། འབྲིང་དེ་ཅིག་ག་རེ་ད་ཅིག་ཟངས་ལ་སོགས་པ་ལས་ཟངས་དང་ཅིག་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ ལྟར་ཅིག་འཁར་བ་ཟེར་མ་དེ་ད་འཁར་བ་ཟེར་དེ་ལབ་ཡ་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་འདུག་བ། བྱས་ཙང་ཟངས་ལ་སོགས་པ་ལས་བྱས་པ། དེ་ནས་ཐ་མ་དེ་ཤིང་དང་རྡོ་བ་ཟེར་མ་རེད། ཤིང་དང་རྡོ་ལ་སོགས་པ་ལས་བྱས་པ། ད་དེ་འདྲ་གསུངས། For the materials of the mantra, it is said that there are three types. There is the best, the middling, and the worst. So the best is precious metals such as gold or silver. The middle is metals such as bronze or copper. And the least is wood and stone and so forth. ད་ཡིན་ན་ཡང་རྒྱ་གར་གྱི་སློབ་དཔོན་ཚོས་མཛད་པའི་མཎྜལ་གྱི་ཆོ་ག་དེ་འདྲའི་མང་པོ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་མཎྜལ་གྱི་ཆོ་ག་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཕལ་ཆེ་བ་དེ་ས་ཡི་མཎྜལ། ས་ལས་བཟོས་བྱས་པའི་མཎྜལ་དེ་འདྲའི་མང་པོ་གསུངས་ཡོད་ས་རེད། But there are also many mandala rituals that were written by Indian masters, and most of these talk about using mandalas made of clay. ད་ནི་རྗེ་ཙོང་ཁ་པས་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་དབུས་གཙང་གི་ས་ཆ་འོལ་ཁ་ཆོས་ལུང་ཟེར་ནས་ཀྱི་ས་ཆ་ཡོད་རེད། དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་མཎྜལ་ཕུལ་བྱས་བསགས་སྦྱང་རྒྱུན་རིང་པོ་ཅིག་གནང་ཡོད་རེད། སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་དེ་ནི་རྗེ་ཙོང་ཁ་པས་ཀྱི་བསགས་སྦྱང་གནང་ཡག་གི་མཎྜལ་དེ་རྡོ་གྲུ་བཞི་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་པ་གསུངས་ཡོད་རེད། Also, the great Lord Tsongkhapa did a retreat in a place in central Tibet. And at that time, while he was doing the retreat and doing mandala practices, the mandala that he used was a four-sided mandala made of stone. ཨ་ནི། བྱས་ཙང་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་རྒྱུ་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་གསུང་དགོས་ཡག་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ། ང་རང་ཚོ་ཁ་ཤས་ཡང་འབྱོར་པ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་སེར་སྣ་ཆེན་པོ་བྱས་བྱས། དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད། གང་ཟག་དེ་འདྲས་ལ་ཡང་དགོངས་བྱས་ནས་གསུངས་བཞག་པ་དེ་འདྲས་མེད་འགྲོ་མ་གཏོགས་པའི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་གསེར་དང་དངུལ་ལ་སོགས་པ་དེ་འདྲས་ཅིག་དགོས་ཡག་ཅིག་ད་ག་རེ་ཟེར་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དགོས་ཡག་གལ་ཡོད་ས་མ་རེད། And so the reason why it is said that there are the three different types of materials, the best, the middling, and the least, is that there are individuals who are wealthy and yet are very stingy at the same time. And so it is said with them in mind. This does not mean that we absolutely must use gold or silver and so forth. ད་དེ་ནས་གསུམ་པ་དེ་མཎྜལ་གྱི་དབྱིབས་དང་ཁ་དོག་ག་འདྲ་ཅིག་དགོས་པ་རེད་ཟེར་ཡ་དེ་རེད། Now, the third point is what shape and color the mandala should be. ད་དེ་ལ་ཡང་སྤྱིར་བཏང་གི་མཎྜལ་གྱི་དབྱིབས་དེ་ལ་མཐའ་གཅིག་ཏུ་ངེས་པ་མེད་པ་ཅིག་དེ་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད། དབྱིབས་གྲུ་བཞི་དང་། དབྱིབས་ཟླུམ་པོ་དང་། དབྱིབས་ཟླ་གམ་དང་། དབྱིབས་གྲུ་གསུམ་ལ་སོགས་པ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་དབྱིབས་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད། Now, it is not definite that a mandala needs to be any particular shape. There are various different shaped mandalas: square, round, semicircles, and triangles. དེ་ཡང་ཞི་བའི་མཎྜལ་ཡིན་པས་ན་ཟླུམ་པོ། རྒྱས་པའི་མཎྜལ་ཡིན་ན་གྲུ་བཞི། དབང་གི་མཎྜལ་ཡིན་པས་ན་ཟླ་གམ། དྲག་པོའི་མཎྜལ་ཡིན་ན་གྲུ་གསུམ། དེ་འདྲས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། And so, if it is a peaceful mandala, it is round. If it is an enriching mandala, it is square. If it is a magnetizing mandala, it is semicircular. And if it is a wrathful mandala, it is triangular. དེ་ནི་ཁ་དོག་ཀྱང་ཅིག་དཀར་སེར་དམར་ལྗང་མཐིང་བྱས་ནས་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཁ་དོག་གི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རྣམ་པ་ལྔ་པོ་གང་རུང་ཡོང་ཆོག་པ་ཡིན་པ་རེད། And for the colors, they can be white, yellow, red, green, or blue, any one of these five different colors. ད་དེ་ནས་བཞི་པ་དེ་མཎྜལ་གྱི་ཚད་ཀྱི་རྒྱ་ཆེ་ཆུང་དེ་ག་ཚོད་དགོས་རེད་ཟེར་དེ་རེད། The fourth is the size of the mandala, how big it should be. ད་མཎྜལ་གྱི་ཚད་དེ་རྒྱ་གཞུང་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་རྒྱ་གཞུང་ཕལ་ཆེ་བའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ མཎྜལ་གྱི་མཎྜལ་ཆུང་ཤོས་དེ་གི་ཚད་དེ་ཁྲུ་གང་ཅིག་དགོས་རེད་ཟེར་ནས་གསུངས་ཡོད་རེད། ཁྲུ་གང་། ཆུང་ཤོས་དེ་ཁྲུ་གང་བྱས། ཁྲུ་གང་ཟེར་ད་འདི་ནས་འདི་བར་དུ་རེད་བ། ཁྲུ་གང་བྱས། དེ་ནས་ཕར་ག་ཚོད་བྱས་བྱས། ག་རེ་ཞུ་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ནུས་པ་དང་བསྟུན་པ་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། Now, in the Indian texts, the smallest mandalas that are described are a cubit, that is the length from your elbow to the tips of your fingers. So that is the size they should be as a minimum. And then they may be larger than that, as much as you are able to use. ད་ཡིན་ན་ཡང་བླ་མ་གོང་མའི་ཕྱག་ལེན་ལ་ཡ་ཨ་ནི་མཎྜལ་ཅིག་གདུལ་བྱའི་དབང་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར་དེ་འདྲས་ཀྱི་དགོས་པ་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་བྱས་མཎྜལ་ལ་ཆེ་ཆུང་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་བྱས་བྱས་ད་ཆེ་ཆུང་མི་འདྲ་བ་གསུམ་ཕྱག་ལེན་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། But in the customs of the practice of the masters of the past, in order to meet the capabilities of the students, or because of a particular need or purpose, they have said that there are three different sizes of mandalas. There are the large, the medium, and the small mandalas. ད་དེ་ལ་མཎྜལ་ཆེ་ཚད་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་ཆེ་བའི་གི་ཡ་མཐའི་ཚད་མེག་སི་མམ་དེ་བཤད་ཡོད་མ་རེད། མེག་སི་མམ། ད་མི་ནི་མམ་ཟེར་མ་རེད་པས། ཅིག་མ་མེད་ཀྱི་ཚད་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་མ་མཐའ་དེ་ཁྲུ་གང་། ད་དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་རེད། And so for the largest mandala, the maximum size is not specified, but the minimum size should be 1 cubit. ད་དེ་ནས་མཎྜལ་འབྲིང་ཚད་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་ཁོའི་གི་མཐའ་ནས་མཐའ་ཡི་བར་དུ་ཟེར་ད་གཅིག་གི་མཐའ་ནས་གཅིག་གི་མཐའ་བར་དུ་直径ཟེར་ཡོད་རེད། གཅིག་གི་མཐའ་ནས་གཅིག་གི་མཐའ་བར་དུ་ལ་ཡང་སོར་16། རང་གི་ལག་པའི་སོར་16ཡོད་པ་དེ་འདྲ་ཞིག་དགོས་པ་རེད། And the size of a medium-sized mandala is that it should, in diameter, it should be 16 finger widths, 16 of your own finger widths. ད་དེ་ནས་ཆུང་ཚད་དེ་སོར་12པ། And the smallest should be 12 finger widths. ད་དེ་ལས་ཆུང་བ་མི་བྱ་ཟེར་དེ་ཅིག་ཡོད་པ་འདྲ། And it is said you should not use one any smaller than that. ད་ད་ལྟ་དེ་ཁྲིད་ཡིག་ནང་ལོགས་ལ་དེ་ཕྱག་ཆེན་དེ་ལ་དེ་ངེས་དོན་སྒྲོན་མེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་མཎྜལ་རྒྱུ་བཟང་བ་ཡིན་ན་ཏོག་ཙམ་ཆུང་ན་འགྲིག་གི་རེད། མཎྜལ་རྒྱུ་ཡག་པོ་ཞིག་མེད་པ་ཡིན་ན་ཏོག་ཙམ་ཆེ་དགོས་རེད། དེ་འདྲ་གསུངས་འདུག། And what it says here in the Torch of True Meaning is that if the material the mandala is made of is good, it can be a bit smaller. If the material is not good, then it should be larger. ད་དེ་གི་ཅིག་ངས་མཎྜལ་མ་ཕུལ་གོང་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཤེས་དགོས་ཡག་གི་ཤེས་བྱ་ཟེར་ནའི་འདྲ་འདུག། ཧ་གོ་དགོས་ཡག་དེ་ཚོ་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་ཤག། ད་དེ་ནས་ཚུལ་དང་མཐུན་པའི་སྒོ་ནས་ཨ་ནི་མཎྜལ་ཕུལ་ཚུལ་དེ་ལ་ཡང་ད་སྦྱོར་བ་དང་དངོས་གཞི། དངོས་གཞིའི་ཉམས་ལེན་གཉིས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། And so that is what we need to know before we make the mandala offerings. And then, in order to do mandalas properly, there are two aspects. There are the preparations and there is the actual offerings. ད་དེ་ལ་ཡང་གཅིག་གིས་དང་པོ་དེ་ལ་སྦྱོར་བ་དེ་ལ་ཡང་དང་པོ་མཎྜལ་ལ་ཡང་སྦྱོར་བ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག། སྔོན་འགྲོ་རེད་བ། སྔོན་འགྲོ་དེ་རེད་བ། བྱས་ཙང་ད་དེ་ལ་ཡང་གཅིག་ག་རེ་མཎྜལ་ལ་བྱུག་ཡག་གི་རྫས་དེ་འདྲའི་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་ཡག་གཅིག་བྱས། དང་པོ་བྱུག་ཡག་མཎྜལ་ལ་བྱུག་ཡག་རྫས་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་ཡག། ད་དེ་ནས་མཎྜལ་གྱི་ཕུལ་ཡག་གི་ཚོམ་བུ་བཀོད་ཡག་གི་ཡང་ག་རེ་རྫས་ག་རེ་ཡིན་པ་ཡང་དེ་གྲ་སྒྲིག་བྱེད་ཡག་ཅིག་གཉིས་ཡོང་རེད་འདུག། So for the preparations, or you could call them the preliminary aspects, there are two aspects. The first is that we need to prepare the materials that we will be spreading on the mandala. And we also need to prepare the materials that we will be making as offering piles on the mandala. ད་དེ་ལ་ཡང་རྒྱ་གཞུང་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་མཎྜལ་ལ་ཡང་དང་པོ་བ་བྱུང་བ་ཡི་རྣམ་ལྔ་ཟེར་ཡ་དེ་སྦྱོར་བ་དང་། ད་བ་ཡི་རྣམ་ལྔ་ཟེར་ཡ་དེ་ པའི་དེ་འདྲས་བྱུགས་བྱས། དེ་འདྲས་ཀྱི་མཎྜལ་གྱི་ཕྱི་ནང་ཐམས་ཅད་པའི་ཕ་ཡི་སྣ་ལྔ། ཕ་ཡི་སྣ་ལྔ་བ་ཆུང་ཏིག་ཙམ་ཆུའི་ནང་ལ་ཕར་བླུགས། དེ་གི་ཆུ་དེ་རེད་པ། དེ་གི་ཆུ་དེ་གི་མཎྜལ་གྱི་ཕྱི་ནང་ཐམས་ཅད་པའི་བྱུག་དགོས་རེད་ཟེར་དེ་གསུངས་པ། Now, in the texts from the Indian tradition, it is said that you should take an oxtail, and then with the tail of an ox, you should then dip it in water and then wipe the mandala off on the outside and inside. ཡང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དཔེར་ན་འདི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་གི་ཡང་ཨོཾ་བཛྲ་ཨ་མི་རི་ཏ་ཟེར་དེ་འདོན་དགོས་ཡོད་གསུངས་འདུག་པ། ཨ་མི་རི་ཏ། བྱས་ཙང་དེ་འདྲའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཨ་མི་རི་ཏ་གསུམ་དེ་འདོན་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཡང་ཅིག་བདུད་རྩི་ཆོས་སྨན་རེད་པ་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན། བདུད་རྩི། ཀ་ལུ་བ་ཟེར་བ་དེ་བདུད་རྩི་ཆོས་སྨན་རེད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡོང་འདུག་པ། བྱས་ཙང་བདུད་རྩི་ཆོས་སྨན་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཨ་ནི་ཡང་མཎྜལ་བྱུག་ཡག་དེ་འདྲས་གསུངས་ཡོད་རེད། དང་པོ་ངས་ལ་ཡ་དེ་གཅིག་བྱུག་བ་ཆུང་དེ་བྱུག་ད་དེའི་རྗེས་ལ་ཡ་ཨོཾ་བཛྲ་ཨ་མི་རི་ཏ་འདོན་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཕ་གཞི་ད་ཅིག་དེ་བདུད་རྩི་རིལ་བུ་རུ་ཡོད་པ་ཡིན། བདུད་རྩི་རིལ་བུ་དེ་ཏོག་ཙམ་ཕར་མཎྜལ་གྱི་ངོས་ལ་ཡ་དེ་བྱུག་བཞག་ན་ཡང་མ་འགྲོ། And so this means that, and it's also said, there's a point where we recite Om Vajra Amrita Hum. At this point, then you can wipe the mandala with the Amrita pills. These are the Amrita Dharma medicine. And so you first wipe it with the cow tail, and then you wipe it with the Amrita pills. ད་དེ་ནས་ཚོམ་བུ་བཀོད་ཡག་གི་རྒྱུ་ཆ་དེ་ག་འདྲས་ཅིག་རེད་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་ཚོམ་བུ་བཀོད་ཡག་དེ་ད་གིན་གོང་དུ་ཁྲིད་ཡིག་ནང་ལ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་གསེར་དང་དངུལ་ལ་སོགས་པ་རིན་པོ་ཆེའི་རིགས་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སྨན་སྣ་འདྲ་མི་འདྲ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་འབྲུ་སྣ་འདྲ་མི་འདྲ་དང་། ཡང་ཅིག་རྡོ་རིགས་རྡོ་ཡི་རིགས་འདྲ་མི་འདྲ། ད་དེ་འདྲས་གང་ཡང་རུང་བ་ཅིག་བྱས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་པ་ཅིག་དེ་འདྲས་གསུངས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་སྤྱིར་བཏང་ནམ་རྒྱུན་ཕྱག་ལེན་ལ་ཡང་གཙོ་བོ་དེ་འབྲུ་ལ་ཡང་དེ་ནས་འབྲུ་ཡི་མཎྜལ་ཕུལ་ཡག་རེད་པ་ཞིག་ད་དེང་སང་འབྲུ་དེ་འབྲས་ཆགས་སོང་བ། གཞན་མ་གཏོགས་སྔོན་མ་བོད་ལ་ཡ་གཙོ་བོ་འབྲས་དེ་དཀོན་པོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། བྱས་ཙང་གཙོ་བོ་དེ་འབྲུ་ལ་ཡ་ཕྱག་ལེན་མཛད་ཀྱི་ཡོད། Now, for the substances used for offering the mandalas and making the piles, as it says in these instructions, you can use precious materials such as gold and silver. You can use medicinal herbs and so forth. You can also use various different types of grains, or also various different types of stones. Any of these are okay. But in actual practice, what we generally use are grains. So in Tibet, of course, it was grains. These days, we primarily use rice, although in Tibet, it was different sorts of grains. ད་དཔེར་ན་འབྲུ་འདྲ་པོ་ཞིག་ཕུལ་གྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ན། འབྲུ་དེ་པགས་པ་དེ་ཕར་བཤུས་བྱས་རེད་པ། ད་དེ་འབྲུ་གི་པགས་པ་དེ་ཕུ་མ་ནས་ཟེར་བ་ད་དེ་ཁྱད་པར་མི་འདུག་ད་འབྲུ་དེ་པགས་པ་དེ་ཕར་བཤུས་བྱས། ད་དེ་ལ་ཡ་པགས་པ་དེ་བཤུས། ཨ་ནི་དེ་ལ་ཡ་ཅིག་དྲི་བཟང་དང་བདུད་རྩི། དྲི་བཟང་དང་བདུད་རྩི་བླུགས་པའི་དེ་ཆུ་ལ་སྦངས་ནས་ཏོག་ཙམ་རློན་པ་རུ་བཟོས་དེ་འདྲ་བྱས་པ་རེད། And so if you're offering grains, then you first need to husk the grain to get rid of the husks or the outer layers. So you husk the grain, and then you need to soak it in water to which saffron and some amrita has been added in order to moisten it. ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་དང་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ད་གང་ལྟར་དང་པོ་མཎྜལ་ཁོ་རང་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟ། བ་ཆུང་བ་ལས་བྱུང་བའི་རྫས་དེ་ཚོ་རེད། བ་ལས་བྱུང་བའི་རྫས་དེ་ཚོ་བྱུག་ད་དེའི་རྗེས་ལ་ཡ་དེ་ནས་ཚོམ་བུ་དེ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་དྲི་བཟང་གི་ཆུ་དང་བདུད་རྩི་ལྔའི་ཆུ་དེ་ཚོའི་ནང་ལ་སྦངས་ནས་དེ་འདྲ་བྱེད་དགོས་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད། ད་དེ་སྐད་ཆ་དྲིས་པ་ཡིན་ན། ད་བ་ལས་བྱུང་བའི་རྫས་ཀྱིས་མཎྜལ་ཕྱི་དགོས་ཡ་རྒྱུ་མཚན་ནི་ག་རེ་ཟེར་ན། བ་ལས་བྱུང་བའི་རྫས་རྣམ་པ་ལྔ། ད་རྫས་རྣམ་པ་ལྔ་དེ་ཨ་ནི་ཅིག་དག་བྱེད་ཀྱི་རྫས་རུ་ཅིག་ད་ག་ད་གསང་སྔགས་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་དག་བྱེད་ཀྱི་རྫས། ཅིག་དག་པར་བྱེད་པ། ཅིག་དྲི་མ་སངས་པར་བྱེད་པ་དེ་འདྲ་གི་རྫས་ཡིན་གསུང་གི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ཅིག་བྱུགས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་སྲུང་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་དག་པར་བྱེད་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་སྲུང་སྐྱོབ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་ས་རེད། ད་དེ་ནས་ཚོམ་བུ་ལ་ཡ་དྲི་བཟང་གི་ཆུ་དང་ཨ་ནི་བདུད་རྩི། ད་ཅིག་བདུད་རྩི་རིལ་བུ་དེ་འདྲ་བཏབ་བཞག་པའི་གི་ཆུ་སྦང་ཡག་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ཅིག་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་རླན་དང་མི་འབྲལ་བ་བསམ། རང་གི་སེམས་རྒྱུད་དེ། བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་རླན་དང་མི་འབྲལ་བ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་དགོས་པ་ཡོད་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ལྷག་པར་དུ་བདུད་རྩི་ལྔ་ཡི་རིལ་བུ་བཏབ་པ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་ཅིག་ཡེ་ཤེས་ལྔ་ཡི་རང་བཞིན། ད་དེ་འདྲས་དུ་ཤེས་པར་བྱེད་པ་བསམ་པ། ད་ཅིག་ཡེ་ཤེས་ལྔ་ཡི་བདག་ཉིད་དུ་ཤེས་པར་བྱེད་པ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་དགོས་པ་ཡོད་པའི་གསུངས་ཡོད། Now, I want to make a correction to the translation before I translate what His Holiness just said. I think I said that you wipe the mandala with an oxtail. That is incorrect. You should wipe the mandala with one of the five substances that comes from the cow. And so you might wonder, what is the reason why you need to wipe the mandala with one of the five substances that come from the cow? And why do you need to moisten the grains used for making the offering piles? What is the reason for this? Well, the reason for wiping the mandala with one of the five different substances that come from the cow is that, according to the tantras, this means that we are purifying or we are cleansing. We are wiping away any stains, and this is in order to protect and purify. And then you might wonder, the reason why we moisten the grains in water that has been infused with amrita and with saffron is that, first of all, this means that it is moistened with love, compassion, and bodhicitta. This means that our mind stream is moistened with love, compassion, and bodhicitta, not separated from them. And the reason to use the amrita pills that have the five amrita substances is to show that it is by nature the five wisdoms. ད་དེ་ནས་དེའི་རྗེས་ལ་ཡ། ད་དེ་ནས་དེའི་རྗེས་ལ་ཡ། ད་མཎྜལ་དེ་ཕུལ་བའི་ཡུལ་ད་ངོས་བཟུང་དགོས་པ། ད་མཎྜལ་དེ་ག་བ་སུ་ལ་ཕུལ་དགོས་རེད། མཎྜལ་ཕུལ་ས་རུ་དེ་སུ་ལ་ཕུལ་དགོས་རེད་ཟེར་དེ། ད་ང་ཚོ་ཤེས་དགོས་པ་གཅིག་རེད། The next thing we need to understand is who the recipient of the mandala is. Who is it that we are giving the mandala? ད་དེ་ལ་ཡང་མཎྜལ་ཕུལ་བའི་ཡུལ་དེ་ལ་རྣམ་པ་གཉིས། ད་དཀོན་མཆོག་སྤྱི་ལ་ཕུལ་བ་དང་བླ་མ་ལ་འབུལ་བ་རྣམ་པ་གཉིས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དཀོན་མཆོག་སྤྱི་ལ་ཟེར་དུས་ཙང་ད་ག་ད་དཀོན་མཆོག་གསུམ་སྤྱི་ལ་ཡ་ཕུལ་ཡག་ཅིག་དང་། དམིགས་བསལ་དུ་ཅིག་བླ་མ་ལ་ཡ་ཕུལ་ཡག་ཅིག་དེ་འདྲ་བྱུང་ཡོད་རེད། And so there are two recipients of the mandala offerings. There are the jewels in general, and there are also the gurus. So the jewels in general means the three jewels in general, and also there is a particular offering to the gurus. ད་དེ་ལ་ཡ། ཅིག་གིས་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོའི་གི་སྔོན་འགྲོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། ཅིག་མཎྜལ་ཕུལ་ཡག་དེ་དཀོན་མཆོག་སྤྱི་ལ་ཡ་ཕུལ་ཡག་བྱས་ནས་གང་ལྟར། མདུན་གྱི་ད་ནང་པ་ལ་ཡ་ད་གང་ལྟར་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བ་ཡ་ད་དཀོན་མཆོག་རིགས་ལྔ་རུ་ད་གང་ལྟར་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་འདྲའི་དཀོན་མཆོག་རིགས་ལྔ་མདུན་གྱི་ནང་པ་ལ་གསལ་ད་མདུན་ལ་གསལ་བཏབ་བྱས་ད་དེ་ལ་ཡ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཡག་ཡིན་དུས་ཙང་ན་དཀོན་མཆོག་སྤྱི་ལ་ཕུལ་བ་རུ་ཆགས། So the offering of the mandala in the preliminary practices is an offering to the jewels in general. This is because in front of us, ourselves, we are visualizing the five jewels, the Buddha, Dharma, Sangha, and so forth, the five different jewels. We visualize them in front of ourselves and offer to them. So it is an offering to the jewels in general. ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་ཡང་མཎྜལ་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་ཅིག་མཆོད་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་ནས་པའི་ག་རེ་ཞུ་བའི་ འོ་ད་ལྟ་ངས་ཡོད་ཞིག་ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་སངས་རྒྱས་གཅིག་ལ་དེ་ནས་མཆོད་པ་ཕུལ་ན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་མཆོད་པའི་ཕན་ཡོན་འབྱུང་གི་མ་རེད། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་ཉིད་དེ་ཁོ་ན་ཉིད་མ་ཤེས་པས། ད་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོ་ཐ་མལ་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་ནས་ཅིག་སངས་རྒྱས་གཅིག་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་བའི་གི་བསོད་ནམས་དེ་འབྱུང་གི་མ་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་རང་གི་བླ་མ་ལ་ཡང་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་མཆོད་པའི་ཕན་ཡོན་འབྱུང་གི་རེད། ད་གལ་སྲིད་ང་རང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་ཉིད་དེ་བཞིན་ཉིད་དཔེར་ན་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཅིག་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་རོ་གཅིག་པ་ཡིན་པ་རེད་པ་ཅིག་ང་རང་ཚོ་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་གཅིག་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་ན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་བའི་བསོད་ནམས་འབྱུང་གི་མེད་འགྲོ། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་མ་ཤེས་པ་ཡིན་ཙང་བླ་མ་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་ཡིན་ན། བྱས་ཙང་དེ་མ་ཤེས་པ་ཡིན་ཙང་སངས་རྒྱས་གཅིག་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་ན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ་མཆོད་པ་ཕུལ་བའི་བསོད་ནམས་འབྱུང་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རེད། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རང་གི་བླ་མ་ལ་ཡང་ཅིག་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་མཆོད་པའི་ཕན་ཡོན་འབྱུང་གི་རེད་ཅེས་བྱས། ད་འདི་འདྲས་གསུངས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་བླ་མ་ལ་ཡང་ཅིག་ད་ཅིག་མཆོད་པ་ད་མང་པོ་ཕུལ་ཡ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ན་མཆོད་པ་ཀུན་གྱི་ནང་ནས་ཀྱང་དཔེ་ཅིག་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་དེ་མཎྜལ་གྱི་མཆོད་པ་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་བླ་མ་ལ་ཡང་མཎྜལ་གྱི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཡ་དེ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་འདུག། If we make an offering to a single Buddha, then we do not gain all the benefits that would come from making offerings to all of the Buddhas. And the reason for this is because we do not understand the Dharma nature, we do not understand suchness. We are ordinary people, and because we do not understand suchness, then when we make an offering to a single Buddha, then we do not gain the merit that would come from making offerings to all of the Buddhas. However, if we make an offering to the Guru, then we do gather the merit of making offerings to all of the Buddhas. So we are ordinary individuals who do not know the Dharma nature, we do not know suchness, we do not know the single flavor of the Dharma expanse, and for that reason we do not know that all the Buddhas are the same in essence, and it is difficult for us to gain the merit. It is difficult for us to make an offering to a single Buddha and then gain all of the merit that we would from offering to all of the Buddhas. This is because we do not know the nature, do not know their nature. But it is different with, like, making offerings to the gurus. Even though if we make an offering to a single Buddha, we would not gain all of the benefit of making offerings to all of the Buddhas, if we make an offering to the Guru, we do gain the merit of making an offering to all of the Gurus. There are many different offerings we can make to the Gurus, but among all of them, the greatest is the offering of the mandala. And so that is why it is so important for us to make mandala offerings to the Guru. ད་དེ་ལ་ཡང་ག་རེ་ཞུ་ཡ་ད་ཅིག་ཡང་ཅིག་ཡང་བླ་མ་ལ་ཡང་ཅིག་སངས་རྒྱས་ལ་ཕུལ་ན་ཕན་ཡོན་ཡོད་མ་རེད། བླ་མ་ལ་ཕུལ་ན་ཕན་ཡོན་ཡོད་རེད་ཟེར་བ་དེ་འདྲའི་ཅིག་གི་ཡང་གོ་བ་ལོག་པ་དེ་འདྲ་ཡོང་མི་སྲིད་པ་མ་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ལ་ཡང་ངས་ཅིག་གསལ་བཤད་ཅིག་ད་མ་ཞུས་ན་འགྲིག་ས་མ་རེད་བསམ་དྲན་འདུག། Now, it's possible that you might misunderstand this as meaning that there's no benefit from making offerings to the Buddha, but there is benefit from offering to the gurus. And so, in order that you don't have such a misunderstanding, I think it's important that I explain this a bit. ད་དེ་ནས་ཐུན་གཉིས་པ་འདི་ལ་ཡང་གཙོ་བོ་མཎྜལ་གྲངས་གསོག་བྱེད་ཡ་རུ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་སྐར་མ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཡང་ངས་དུས་ཚོད་ཅིག་ཞུས་ན་བསམ་དྲན་སོང་། Now, the second part of our session is supposed to be for gathering accumulations of the mandala, but I thought I would take a few minutes of the time. ད་ད་གིན་ཅིག་བླ་མ་ལ་ཡང་ག་རེ་ཞུ་བ་ཅིག་ཕུལ་ན་ཅིག་བསོད་ནམས་ཆེན་པོ་ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་དེའི་སྐོར་འདི་ལ་ཡང་འགྲེལ་བཤད་མདོར་བསྡུས་ཞུས་ན་བསམ་དྲན་སོང་། I thought I would give a brief explanation of what I was mentioning before, that when you make an offering to the Guru, it is a great source of merit. ད་སྤྱིར་བཏང་ང་ཚོ་ལ་ཅིག་སྤྱིར་བཏང་འཇིག་རྟེན་ཅིག་སྐྱེ་བོ་ཕལ་པ་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་ཅིག་རང་བཞིན་གྱིས་ཅིག་ཕྱོགས་རིས་སུ་བཅད་ཡ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག། ཡང་ན་ཅིག་སོ་སོར་དབྱེ་བ་བཅད་ཡ་རོ། དེ་ང་ཚོར་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡོད་རེད། Now, generally, in the world among ordinary people, it's very natural for ordinary people to divide themselves into groups or to create divisions amongst themselves. བྱས་ཙང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་ཅིག་དབུ་ལ་གཙུག་ཏོར་ཡོད་བསྡད་མཁན། ཨ་ནི་ཅིག་སྐུ་མདོག་སེར་པོ་ཡིན་བསྡད་མཁན་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཟེར་དུས་དེ་འདྲའི་ཅིག་ལ་རང་རེད་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དྲན། ཨ་ནི་འཁོར་ལོ་བདེ་མཆོག་ཟེར་དུས་སྐུ་མདོག་སྔོན་པོ་བྱས་བསྡད་མཁན་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དྲན། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་རྡོ་རྗེ་ཕག་མོ་ཟེར་དུས་སྐུ་མདོག་དམར་པོ་བྱས་བསྡད་མཁན་དེ་འདྲ་ཅིག་རེད་བསམ་བྱས། གང་ལྟར་དེ་འདྲ་ཅིག་དྲན་བསྡད་ཡོད་རེད། And so, for that reason, we generally think that when we say the Bhagavan Buddha, we mean a person whose skin is gold in color and who has the Ushnisha on the top of his head. That's what we think the form of a Buddha is. When we say Chakrasamvara, we think that, oh, Chakrasamvara is the blue deity. When we say Vajravarahi, we think she's red. In any case, this is how we think they are. ད་སངས་རྒྱས་ཅིག་སངས་རྒྱས་གཞན་དག་མཆོད་པ་བྱས་ན། ཨ་ནི་ཅིག་མཆོད་པ་བྱས་པ་ལས་བླ་མ་མཆོད་པ་བྱས་ན་ཕན་ཡོན་ཆེ་ཡོད་རེད་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། ད་ང་ཚོས་ག་རེ་དྲན་གྱི་རེད་ཟེར་ན། འོ་ད་ཅིག་ག་རེ་རེད། ཅིག་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཅིག་ད་གིན་ང་ཚོ་ཅིག་གསེར་མདོག་འདྲ་བྱས་རེད་ངས། ད་དེར་མཆོད་པ་བྱས་ན་ཞེ་དྲག་ཕན་ཐོགས་མི་འདུག་དེ་ཕར་གཡུག་ཨ་ནི་བདེ་མཆོག་དེ་སྐུ་མདོག་སྔོན་པོ་རེད་ཞེས། ད་དེ་ལ་མཆོད་པ་བྱས་ན་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ས་མ་རེད། དེ་ཕར་གཡུག་རྡོ་རྗེ་ཕག་མོ་ཟེར་དུས་ཙང་སྐུ་མདོག་དམར་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་བྱས། ད་དེ་ལ་མཆོད་པ་བྱས་ན་ཕན་ཡོན་ཞེ་དྲག་མི་འདུག་དེ་ཕར་གཡུག་བྱས། ད་བླ་མ་སོ་སོའི་གི་བླ་མ། ད་ཅིག་གང་ལྟར་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་ཅིག་སྐུ་ཤ་རྒྱགས་པ་ཡིན་ནའི་འདྲ། སྐུ་ཤ་སྐམ་པོ་ཡིན་ནའི་འདྲ། ད་གང་ལྟར་འདི་ཡོན་ཏན་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། དེ་ནས་ཞལ་དེ་ཚོ་ཅིག་མཛེས་པོ་ཡོད་ན་འདྲ། མཛེས་པོ་མེད་ན་འདྲ། སྐུ་མདོག་དམར་པོ་ཡིན་ན་འདྲ། དཀར་པོ་ཡིན་ན་འདྲ། གང་ལྟར་ཅིག་སྤྱི་བོའི་གཙུག་ལ་ཕར་བསྒོམ་བྱས། དེ་ལ་ཡང་མཆོད་པ་ཕུལ་བའི་མོས་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ང་ཚོ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། And so when we say that it is more beneficial to give offerings to our guru than to give offerings to the other Buddhas, then normally what we think is that, oh, the Buddha Shakyamuni is someone with a gold complexion and we'll forget about him. Chakrasamvara is a deity who's blue in color and we won't make offerings to him. Vajravarahi is red in color, we won't forget about her. Instead, we think about our lama, however our lama is. We think whether they're fat or whether they're thin, whether their face is attractive or not, whether they're sort of reddish or pale in complexion. And then we imagine them above the crown of our heads and give offerings to them. ད་ཡིན་པས་ནས་སྐབས་འདི་ལ་ཡང་ཅིག་བླ་མ་ལ་ཡང་གང་ལྟར་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀུན་འདུས། ཡི་དམ་ཀུན་འདུས། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་དཀོན་མཆོག་ཀུན་འདུས་རུ་འདི་འདྲ་ཅིག་གི་ངོ་བོ་ལ་ཡང་མོས་པ་བྱེད་ཅིང་། བླ་མ་ཟེར་དེ་ད་ག་ཅིག་གང་ཟག་ཅིག་མི་ཅིག་པའི་ནག་ཙོག་ཙོག་རུ་ཅིག་ཕ་གའི་སྒོམ་བསྡད་པ་རུ་མ་ཡིན་པ། ད་དེ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ་ཚུར་རུག་རུག་བཟོས་བཞག་པའི་གི་ད་ཅིག་པ་ར་སངས་རྒྱས་འདྲ་པོ་ཅིག་མིན། ད་གང་ལྟར་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཚུར་རུག་རུག་བཟོས་བྱས། ད་པགས་འདྲ་པོ་མ་སོང་ནས་པའི་ཚུར་རུག་རུག་བཟོས་བྱས་རིལ་རིལ་རྡོག་རྡོག་བཟོས་བཞག་ཀྱོག་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ད་ཅིག་ཐུགས་རྗེ་བྱིན་རླབས། ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་ཚུར་རྡོག་རྡོག་རིལ་རིལ་བཟོས་བཞག་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་མོས་པ་བྱེད་ཡ་ཅིག་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ཡི་དམ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ལ་སོགས་པ་ད་མདོར་ན་རྩ་བ་གསུམ་གཅིག་ཏུ་འདུས་པའི་བདག་ཉིད་ཡིན་བསམ་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་མོས་པ་འདྲ་པོ་བྱས་བྱས། དེ་ལ་ཡང་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་འདྲ་བྱུང་བ་ཡིན་མིན་ན། ཨ་ནི་གཞི་ནས་ཅིག་ག་རེ་བླ་མ་གཅིག་ལ་མཆོད་པ་བྱས་ན། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ་ཅིག་མཆོད་པར་འགྱུར་འགྲོ་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་ག་དེ་འདྲ་བའི་ཅིག་དད་པ་དང་ཡིད་ཆེས་དང་དག་སྣང་འདྲ་པོ་ཅིག་སྦྱང་ཐུབ་པ་ཡིན་མིན་ན། ཨ་ནི་གཞི་ནས་ཅིག་བླ་མ་ལ་མཆོད་པ་བྱས་པ་ཡིན་མིན་ན། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ལ་མཆོད་པར་བྱས་པར་འགྱུར་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་ཡ་དེ། བསམ་བློ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པའི་ཐོག་ནས་མཆོད་པ་ཕུལ་བ་ཡིན་ན། ཕལ་ཆེར་ཡོང་ཐུབ་ཡ་ཡོད་པ་ཅིག་རེད་བསམ་དྲན། But the Guru is the union or the union of all of the Buddhas. It is the union of all, he contains all of the Yidam deities. The Guru is the union of all of the jewels. And so we imagine the Guru as being the union of all of the jewels. We don't think of the Guru, we should not think of the Guru as being a single individual, a single person who's somewhat like a friend to us. Instead, we need to think that it's like gathering all of the Buddhas and combining them all into one single form. And then we think that this single form has all of the compassion and qualities of all of the Buddhas. So thinking in this way, we make the offering to the gurus. And in this way, it contains all of the Buddhas, it contains all of the yidams and all of the Dharmakayas. And so it is all three roots combined into one. And imagining the guru in this way, we make the offerings to the gurus. Only when we do it in this way is it really so that making an offering to a single guru becomes making an offering to all of the Buddhas. And so we need to train ourselves in developing the faith, the belief, and the pure perception. And then only once we've trained ourselves in that way will we be able to make, will making an offering to the guru be the same as offering to all of the Buddhas. It's only when we think in that manner that it can happen.